l'Hiérodoul. Dans le triomphe bleu d'un soir oriental, elle s'accoude avec une lente souplesse au rebord lumineux de la terrasse et laisse ses cheveux étaler leur deuil sacerdotal. La ville sainte, au toit baigné de lueurs blanches, est pleine de rumeurs d'épouvante. Et là-bas, dans le bois pollué par le sang des combats, des feux semblent des yeux cruels entre les branches. Les hommes durs venus de pays innommés fouleront ce matin le sol du sanctuaire. Près des murs, attendant l'aurore mortuaire, veillent, silencieux, des cavaliers armés. Et vers le ciel, pareil aux cuirasses brunies, que irisent des clous brillants, leurs rudes mains lèvent de longs buccins d'or qui seront demain les annonciateurs sacrés des agonies. Les femmes, leurs seins nus caressés de clarté, dans de grands parcs plantés d'hiératiques chênes, s'attardent à rêver des souillures prochaines et s'apprêtent pour les mauvaises voluptés. Mais, dédaignant le songe humain des villes désastres, Hiérodoul au cœur d'éternels diamants, dans la suprême nuit regarde éperdument l'hiver du ciel blanchi par le givre des astres.